Hi kid, ini Bapak di tahun 2023 mau menuju ke 2024, kid. Ini di tahun begini Bapak masih belum ketemu sama mak lu. Gue bingung mak lu diumpetin di mana. Sampai sekarang belum ketemu. Ya, ntar kalau lu udah brojol nih, Bapak udah ketemu sama mak lu, lu jangan songong sama orang tua, kid. Ya, kalau misalnya emak sama babah lu rada-rada bikin lu gondok, antepin bae. Namanya orang tua mah, kid, ya banyak pikirannya. Ini bapak yang belum jadi orang tua aja sekarang lagi jadi banyak pikiran, kid. Pay later nih bapak belum bapak bayar-bayarin. Ya, gitu. Pokoknya ntar, kid, lu kalau udah brojol, kalau lu perempuan, lu jangan bader, jangan bangor ya. Pacaran mah boleh, cumanan tahu adabnya, kid. Oke? Kalau laki juga jangan galak, lu.